Dzisiaj zabieram Was na krótką podróż po jednym z najpiękniejszych regionów Polski, po Dolnym Śląsku, a dokładnie po Kotlinie Kłodzkiej. To miejsce wyjątkowe, nie tylko ze względu na widoki i drogi, które potrafią zachwycić każdego motocyklistę, ale też ze względu na porę roku. Jest jesień, ta prawdziwa, złota polska jesień. Więc jeśli macie pod ręką kubek ciepłej kawy albo herbaty, usiądźcie wygodnie i zapraszam Was do wspólnej jazdy po tych pięknych dolnośląskich drogach. Cztery stopnie na zewnątrz, 8:55, ale już wychodzi piękne słonko. Dzisiaj ma być piękna pogoda, co prawda chłodno, ale ma być pięknie. A ja mam taki jeden dzień tylko przejazdem, ponieważ miałem tam kilka spraw do załatwienia w Polsce i jestem przez jeden dzień na Dolnym Śląsku. Nigdy tu nie byłem, zawsze tu chciałem przyjechać i sobie pomyślałem, że jak będę wracał do domu, z powrotem do Austrii, do siebie, to właśnie pojadę przez Dolny Śląsk, pojeżdżę sobie tutaj tymi drogami, a jutro rano pojadę sobie przez Czechy do domu. Także chciałem Was zaprosić na krótki film o Kotlinie Kłodzkiej. Mam wyznaczoną trasę taką, tak zwaną pętlę kłodzką, więc zapraszam Was do oglądania. Wczoraj po południu przyjechałem tutaj do Kłodzka. Mam tam jakiś hotel zarezerwowany w Kłodzku. Byłem sobie jeszcze pod wieczór pochodzić tam po mieście, po Kłodzku, troszeczkę pozwiedzałem. Coś tam wam wrzucę, jakieś krótkie urywki z tego miasta. Tak jak wspomniałem wcześniej, wczoraj po dotarciu do hotelu miałem jeszcze trochę czasu przed zachodem słońca, więc pojeździłem po okolicach i zajrzałem też do samego Kłodzka. Jestem teraz w Kłodzku i widać, że tu jeszcze prace remontowe trwają. Podejrzewam, że to jest jeszcze związane z powodzią, która tu była w tamtym roku. Kłodzko to jedno z najstarszych miast Dolnego Śląska. Leży w samym sercu Kotliny Kłodzkiej, nad rzeką Nysą Kłodzką. Miasto ma bardzo ciekawe położenie. Otaczają je góry Bardzkie, Stołowe i Bystrzyckie, więc gdzie się nie spojrzeć, widać wzniesienia i serpentyny. Kłodzko słynie z pięknej starówki, mostu Świętego Jana, przypominającego praski Karolów i oczywiście monumentalna twierdza Kłodzko, która góruje nad miastem. Przez wieki Kłodzko przechodziło burzliwą historię, od Czech przez Austrię i Prusy, aż w końcu trafiło do Polski po II wojnie światowej. Niestety miasto nieraz zmagało się z powodziami. Najbardziej znana była ta z 1997 roku, ale także ubiegłoroczna powódź z 2024 roku ponownie zalała dużą część Kłodzka, zostawiając po sobie sporo zniszczeń. Mimo tego Kłodzko wciąż ma swój wyjątkowy klimat. Widzicie teraz mapę, na której mniej więcej widać, jak zaplanowałem swoją trasę. Jeśli ktoś z Was chciałby pojechać tą samą pętlę, w opisie filmu zostawię Wam plik GPX do pobrania. I chciałem iść na twierdzę kłodzką, to znaczy pozwiedzać twierdzę kłodzką i było takie zwiedzanie o 18:30, nocne zwiedzanie, ale niestety już było za późno i nie było już miejsc, także nie zdążyłem zwiedzić, ale dzisiaj właśnie chcę sobie ten cały dzień przeznaczyć na pojeżdżenie tutaj po Kotlinie Kłodzkiej. Jest co prawda chłodno, bo już jest październik, ale ma być piękna pogoda później. Także zobaczymy, co mi się uda zobaczyć. Plan jest taki troszeczkę, że tak powiem, bez planu. Trasę mam mniej więcej zrobioną, ale będę się zatrzymywał, jak zobaczę coś fajnego, jakąś wieżę widokową, jakiś punkt widokowy. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Rano ruszam z Kłodzka, kierując się lokalnymi drogami. Po drodze mijam sporo starych zabudowań, prawdopodobnie jeszcze po niemieckich, które nadają tej okolicy niesamowity klimat. Pierwszym moim krótkim przystankiem na trasie jest miasteczko Złoty Stok. Widzę, że cały ten region tutaj naprawdę jest dużo takich starych budynków. Piękne, stare kościoły. Naprawdę wygląda to świetnie. Zobaczcie na przykład tutaj. Tutaj możecie zobaczyć piękny kościół niepokalanego poczęcia Najświętszej Marii Panny w Złotym Stoku. To jedno z ciekawych miejsc w tej okolicy. Samo miasteczko ma sporo do zaoferowania. Znajduje się tutaj m.in. słynna kopalnia złota, no i kilka innych atrakcji, które na pewno warto zobaczyć, jeśli ma się więcej czasu.
Ja mam tylko jeden dzień, więc zatrzymuję się tu na chwilę, no i ruszam dalej. Tak jak widzicie, właśnie pełno liści jest na drodze i trzeba bardzo uważać, bo to jest bardzo śliskie, do tego asfalt jest jeszcze śliski. Słonko, powiem wam, tak się nie chce przebić za bardzo za chmury jeszcze. Czasami się wyłania, czasami się chowa. A propos tej trasy, ja wam wrzucę w opisie filmu, jak zawsze, GPX do pobrania. Gdyby ktoś chciał może sobie tutaj tędy pojeździć, to może coś tam znajdzie. Ale powiem wam, że ta pora roku jest naprawdę piękna. No trochę chłodno już jest na motocykl, ale mi to nie przeszkadza. Zobaczcie, jakie piękne drogi. Ale pięknie to widać, jak liście lecą z drzew. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale fajnie. Jest to trasa o numerze 390 i jadę w kierunku miejscowości Lądek-Zdrój. Droga numer 390 łączy Złoty Stok z miejscowością Lądek-Zdrój, jak możecie zobaczyć na mapie. To bardzo przyjemna trasa z dobrą nawierzchnią i świetnymi widokami. Prowadzi przez lasy i wzniesienia, więc szczególnie o tej porze roku, jesienią, robi niesamowite wrażenie. Kolorowe liście, zapach wilgotnego lasu, słońce przebijające się między drzewami. Jechało się powoli, bez pośpiechu, czysty klimat, taki, dla którego warto wsiąść na motocykl. No to widzę, są jakieś ścieżki porobione do spacerowania, mostki, fajnie. Warto tu przyjechać na pewno latem również. Już nieraz tu chciałem przyjechać, już tyle razy się zbierałem, ale jakoś nigdy nie było okazji. No zobaczcie, jak to jest pięknie. A teraz możecie zobaczyć, jak przejeżdżam przez miasteczka, w których wciąż widać skutki zeszłorocznej powodzi. Remonty nadal trwają, część domów i dróg jest odbudowana, ale jak widać nie wszystko. Ludzie tutaj ponieśli wtedy duże straty i to niestety wciąż widać nawet dziś. Mimo wszystko czuć tu ogromną determinację i siłę. Tu są jeszcze wszystkie budynki poniszczone po tej powodzi. Cały czas trwają prace remontowe. Ja myślałem, że to już jest dawno skończone, a to się okazuje, że jeszcze nie. Z Lądka-Zdroju ruszam dalej drogą numer 392 w kierunku Stronia Śląskiego. Trasa prowadzi przez piękne, spokojne okolice, idealna droga na motocykl. Potem przez Sienną i Białą Wodę kieruje się w stronę Bystrzycy Kłodzkiej. Znajduję się aktualnie w miejscowości Sienna. Tu jest jakaś puchaczówka, restauracja, bardzo fajna. A tutaj jest wyciąg narciarski. Jest czynna, pewnie sobie można wyjechać do góry i coś pochodzić, chociaż pogoda jest, jak widzicie, nie za bardzo zimno, kurde. Nie tak to miało wyglądać, nie tak to zapowiadali. Powiem wam, że bez podgrzewanych manetek, no to nie ma szans w taką pogodę jeździć. Ktoś pewnie powie, że co za kretyn, że jeździ w taką pogodę, ale ja lubię, powiem wam, że ja lubię, mi to nie przeszkadza. Ale spoko miejscówka. Muszę zatrzymać chyba na chwilkę. Przed Bystrzycą Kłodzką odbijam na południe i wjeżdżam na drogę numer 33. To odcinek prowadzący przez malownicze okolice aż do miejscowości Międzylesie. Dalej trasa wiedzie już w kierunku samej granicy z Czechami. To piękny, klimatyczny fragment drogi, wąski, wijący się wzdłuż rzeki, która stanowi naturalną granicę między Polską a Czechami. Jadę cały czas po naszej stronie, ciesząc się widokami i spokojem tych terenów, ale to jeszcze nie koniec. Zaraz zobaczycie, że po drodze czeka mnie coś jeszcze naprawdę ciekawego. Teraz tak zwaną drogą śródsudecką. Tutaj obok płynie piękna rzeka. I
Jadąc w tamtą stronę, za jakiś czas skręcę w prawo na przełęcz Spalona. Tam może się zatrzymam na chwilę. Jak będzie jakaś restauracja, zagrzeję się trochę, napiję jakiejś ciepłej herbaty. Bo naprawdę jest chłodno, ale bardzo fajne, takie klimatyczne miejsce. Słuchajcie, nie zdążyłem nagrać, ale właśnie przed chwilą minęły mnie 3 motocykle, także nie jestem sam w tą chłodną październikową sobotę. Jeśli chodzi o motocykle, 3 GS-y mnie właśnie przed chwilą minęły. A co do tej trasy, ja jadę cały czas teraz wzdłuż granicy czeskiej. Ta rzeczka, która przed chwilą właśnie wam pokazywałem, która tutaj płynie zaraz obok, to jest granica polsko-czeska. Tam już po tamtej stronie są Czechy. No właśnie tam po drugiej stronie są już Czechy. Ja już kiedyś jechałem tamtą drogą. Nie pamiętam, w tamtym roku chyba, tak. W tamtym roku też na jesień właśnie. Jechałem tutaj wzdłuż tej granicy, tylko po stronie czeskiej. Właśnie wtedy chciałem też odwiedzić tutaj no, Dolny Śląsk, Kłodzko i te regiony, ale to było zaraz po powodzi, która nawiedziła ten region, no i nie dało się tam wjechać do nas, bo było dużo dróg zamkniętych, mostów. Zresztą jest tam film u mnie na kanale, krótki, właśnie z tamtego wyjazdu, ale w tym roku mi się udało. Chociaż jeszcze widać właśnie niestety zniszczenia po tamtej powodzi, jeszcze trwają remonty w wielu miejscach. No i zobaczcie, jak ładnie słoneczko wyszło. Ale powiem wam, że tam dołem w lesie jak jechałem, to zimno, jak słonko nie świeci, to jest zimno. A ja zaraz tutaj mam restaurację i muszę iść tam na chwilę na jakąś herbatkę. Pokażę wam tutaj przepiękny region. Ale pięknie te drzewa wyglądają. No słuchajcie, powiem wam, że już jest o wiele lepiej. Byłem tutaj w schronisku Jagodna, jestem na przełęczy Spalona. Wypiłem sobie kawę, zjadłem jakieś ciasto, zagrzałem się. No i teraz mogę jechać dalej. Jak możecie teraz zobaczyć na mapie, odbiłem z mojej drogi w prawo, przejeżdżając przez przełęcz Spaloną. Po krótkiej chwili ponownie wjechałem przez Młoty na trasę, po której jechałem wcześniej. To był świadomy i jak się okazało naprawdę świetny wybór, bo ten odcinek to jeden z najfajniejszych i najciekawszych fragmentów całej tej wyprawy. Droga, zakręty, widoki i jedna ciekawa miejscówka, którą zaraz wam pokażę. No dobra, jedziemy dalej. Mam jeszcze 107 km do hotelu, ale jeszcze chcę przejechać przez miejscowość Radków. Tam w Radkowie jest jakiś punkt widokowy lub wieża widokowa, coś tam widziałem na internecie, spróbuję się tam gdzieś zatrzymać. I później na trasie jeszcze gdzieś pewnie się zatrzymam na jakiś obiad. No pięknie te trasy wyglądają. Ale drzewa na jesień wyglądają fenomenalnie. Jeszcze teraz jak słoneczko świeci. Kurde, ale ładnie. No zobaczcie, jak to fenomenalnie wygląda tutaj. Kurde, jak tu pięknie. Zakręty. Widoki fajne. Żółte liście. Teraz się fajnie jedzie, jak jest taka pogoda. Ale świetnie. Wiecie, zobaczyłem coś ciekawego tu przy drodze. Oj, wjechałem w błoto, czy ja stąd wyjadę później? Kurde, jak tu miękko. Mam nadzieję, że wyjadę stąd. Tak wygląda mój motocykl. W tą piękną jesienną pogodę. Ale słuchajcie, zauważyłem tutaj coś ciekawego. I muszę tu sobie
podejść kawałek, ale pięknie. Płynie sobie rzeczka. Pięknie, czysta woda. Pełno liści. A tutaj jest jakiś mały wodospad. Spróbuję tam podejść. Obym tylko nie zwichnął nogi. Dobra, wracam do mojego Tigera i jedziemy dalej w tamtą oto drogę. Tu jakieś kolejne miejsce, które mnie zaciekawiło. Tu jakiś stary most. Nie wiem, co to jest. Aha, teren prywatny. To nie będę tam wchodził. Tak sobie tylko podejdę zobaczyć. To jakieś poniemieckie budynki na 100%. Stare, nieużywane już dawno. No, powiem wam, nie wiem, co to jest w sumie. Albo co to było bardziej. Ale bardzo fajna trasa tutaj jest. Świetne miejsce. Jak zaraz zobaczycie, zatrzymałem się w miejscu oznaczonym na mapie jako wodospad Młoty. To świetne, klimatyczne i naprawdę niesamowite miejsce. Znajduje się tu nie tylko sam wodospad, ale też dziwne, tajemnicze postacie, jakby duchy, które stoją w lesie. Szukałem w internecie, co one mogą oznaczać i natrafiłem na kilka różnych teorii. Jedna mówi, że to artystyczna instalacja mająca zwrócić uwagę na wyjątkowość tego miejsca i historię regionu. Inna, bardziej tajemnicza, wspomina o duchach dawnych mieszkańców tych regionów, górników czy drwali, którzy mieli tu zostawić swoją obecność. Która z nich jest prawdziwa, nie wiem. Jeśli wy coś na ten temat wiecie, napiszcie mi w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Jedno jest pewne, to miejsce naprawdę zrobiło na mnie wrażenie. Gorąco polecam wam przejechać tę trasę od Przełęczy Spalona przez Młoty w stronę granicy z Czechami. Piękne widoki, świetna droga i wyjątkowy klimat. Spoko miejscówka, naprawdę spoko. No zobaczcie na to. Pięknie. Pięknie, po prostu pięknie. Szkoda tylko, że tu jest nawierzchnia gdzieniegdzie strasznie słabej jakości. Bo tak jak tutaj właśnie niestety dziura na dziurze. Ale poza tym ta trasa jest naprawdę świetna. Naprawdę świetna, polecam. Tutaj przez Młoty. O kurde, ślicznie. Zobaczcie, jak ta jesień wygląda. Ale widok. Tutaj widzę pełno takich domków do wynajęcia z takim widokiem. Pięknie. Patrzcie na tą drogę. Jak tu jest fajnie. Las dookoła, skały i pięknie zielono. Świetnie, nie? Ślisko na drodze. Jak na lodowisku. Ale kurde, miejscówka fajna. Tutaj zaraz widzę, będziemy wyjeżdżać na jakiś chyba piękny widok. No oczywiście, na prawo góry stołowe. Wjeżdżamy do Parku Narodowego Gór Stołowych. Teraz właśnie wjechałem. Kolejny etap mojej trasy to przejazd przez Duszniki Zdrój w kierunku miejscowości Radków. Po drodze czeka kolejny przepiękny odcinek. Trasa biegnie przez Park Narodowy Gór Stołowych. Droga jest bajeczna, prowadzi wśród skał, lasów i naprawdę robi wrażenie. Zresztą sami zobaczcie.
Jedynie czego żałuję, to że nie przejechałem całą trasę numer 387 już od Kudowy-Zdrój. Ja wbiłem dopiero w okolicach Karłowa, a Wam polecam właśnie tak zrobić, dzięki temu przejedziecie całą tą trasą. No muszę Wam powiedzieć, że ta droga tutaj w stronę Radkowa też świetna. Zobaczcie jakie widoki. Dużo zakrętów. Świetnie się tutaj jedzie. Pięknie tutaj jest. No zobaczcie na to. Ale fenomenalne. Muszę się tu zatrzymać. Kurde. Ale to zarybiście wygląda. Pięknie. Bardzo dużo drzew połamanych. Pewnie po jakichś wichurach. Dużo też drzew zaczyna. O tutaj na przykład zobaczcie. Kurde, ale to jest pięknie. Skałę przy drodze, no coś pięknego. No i jestem. Miejscowość Radków, dojechałem. Mam jeszcze 3 km i skręcam w lewo do mojego miejsca docelowego. Jeżeli dobrze mnie nawigacja wyprowadziła, no to jestem już chyba na miejscu. Tak się mi przynajmniej wydaje. Tu jest jakiś punkt widokowy. Parking, więc chyba wszystko się zgadza. Dotarłem do Radkowa, a konkretnie na platformę widokową Guzowata, która znajduje się na wysokości 501 metrów nad poziomem morza. Stąd rozciąga się naprawdę piękny widok na całą okolicę i na góry stołowe. To idealne miejsce, żeby na chwilę się zatrzymać, odpocząć i po prostu nacieszyć oczy tym, co mamy w Polsce. Takie chwile sprawiają, że człowiek zapomina o zmęczeniu i przypomina sobie, dlaczego tak bardzo kocha podróże motocyklem. Piękny widok. Ale tam na dole jest jakiś zalew. I tam widzę drogę koło tego zalewu. Chyba tam zjadę na dół, przejechać się tam. No powiem Wam, że piękny widok. Grzeje się teraz do słonka. Ale widok jest fajny. Świetne miejsce. Jadę jeszcze na dół tam pod ten zalew. Tylko muszę się trochę nagrzać, bo zmarzłem po drodze. Zobaczcie też z tej strony widok. Jak to też świetnie widać. Ja w ogóle jestem tutaj gdzieś w regionie Zulaka. Także Zulak, pozdrawiam serdecznie. A kto jeszcze nie śledzi tego kanału, nie oglądał, no to polecam Wam Zulak Moto ADV. Z tego co wiem, on to nagrywał o Dolnym Śląsku. Kilka filmów. Mówi, że jest tu gdzieś z tych stron. No pięknie tutaj. On ma tutaj tereny piękne do jazdy na motocyklu. Ślicznie tu jest. Tu jest takie miejsce, żeby sobie posiedzieć. Zadaszone. Tam jest parking. Obok jest jakaś lodziarnia. Można jakieś gofry, lody zjeść i tak dalej. Teraz jest zamknięte już, bo już jest po sezonie, zimno. Ale bardzo fajne miejsce. No i powiem Wam, że podoba mi się również widok ten z tej strony. Teraz jak będę wracał, to będzie widać właśnie. Tutaj możecie sobie poczytać. Ktoś chce, może zatrzymać sobie film i poczytać. Tu jest również tablica informacyjna Gmina Radków, taras widokowy. Również różne atrakcje. I mapa. Tu jest pokazane, gdzie jesteśmy aktualnie. Piękne tereny, naprawdę piękne tereny. Muszę tutaj kiedyś przyjechać na dłuższy wyjazd. Jak będzie trochę cieplej i będę miał więcej czasu. Wracam do miasta z powrotem, do centrum i podjadę jeszcze pod ten zalew. Tu Wam pokażę jeszcze te widoki.
Jak widzieliście, to kolejne piękne miejsce na trasie, ale moja podróż jeszcze się nie kończy. Jadę jeszcze pod Zalew Radkowski, który zaraz będziecie mogli zobaczyć. Jestem właśnie teraz nad tym zalewem, tutaj jest pełno domków do wynajęcia. Ja spróbuję sobie gdzieś zaparkować i zejść tam na dół pod wodę. Ja widziałem właśnie, jak Zulek raz tutaj kręcił film na ten temat. Opowiadał właśnie o tym miejscu. Odsyłam Was do tego filmu u niego na kanale. Zalew Radkowski to sztuczny zbiornik wodny, który powstał w latach 70. XX wieku. Jego budowa rozpoczęła się na zaporze ziemnej na potoku czerwonogórskim. Początkowo pełnił funkcję bazy rekreacyjnej dla pracowników kopalni węgla kamiennego Piast w Nowej Rudzie. Główne cele powstania zbiornika to m.in. zapewnienie miejsca wypoczynku dla górników i ich rodzin, a także stworzenie atrakcji turystycznej w malowniczej scenerii gór stołowych. Z czasem Zalew Radkowski przekształcił się w ogólnodostępną strefę wypoczynku, kąpielisko, wypożyczalnię sprzętu wodnego, trasy spacerowe, a wszystko to u podnóża pięknych gór. Wyjechałem z Radkowa i kieruję się już w stronę Kłodzka, w stronę mojego hotelu, ale przejechałem jeszcze przez miejscowość, właśnie przed chwilą, miejscowość Nowa Ruda. Pewnie jeszcze po drodze gdzieś zahaczę o jakąś restaurację sobie coś zjeść, bo jeszcze nic nie jadłem. No i jutro, następny motocyklista. I jutro jadę już do domu w stronę Austrii, ale pojadę przez drogami lokalnymi, przez Czechy oczywiście, drogami lokalnymi. Także jak coś znajdę fajnego, jakieś fajne miejscówki, to Wam pewnie wrzucę tam w filmie. No a propos tych regionów tutaj Dolnego Śląska, no byłem tylko jeden dzień, ale przyjadę tutaj kiedyś jeszcze w lato, tak na kilka dni. Naprawdę fajnie tu jest, fajne drogi, fajne widoki, zakręty. Warto byłoby się pozatrzymywać tutaj w różnych miejscach, sobie gdzieś wyjść na jakieś punkty widokowe, gdzieś się przejść, tylko że no dzisiaj tak tylko chciałem przejechać, nie miałem czasu, jeden dzień tylko, ale polecam Wam ten region, naprawdę pięknie, pięknie. Tylko no szkoda, że tak chłodno. Fajnie było, jakby tak było przynajmniej 15 stopni, ale to nic. Nie narzekam, bo wiedziałem, że tak będzie. Mi ogólnie nie przeszkadza coś takiego. Tylko wiecie, po całym dniu no to już troszkę jestem przemarznięty, także za chwilę sobie pójdę coś zjeść ciepłego i wracam już do Kłodzka. Jadąc już w stronę hotelu, zatrzymałem się na obiad, taki mały odpoczynek po całym dniu jazdy. I właśnie wtedy, przeglądając mapę, znalazłem w okolicy wieżę widokową. Pomyślałem, czemu nie, mam jeszcze trochę czasu. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Z wieży rozciągał się niesamowity widok, zachodzące słońce nad Kotliną Kłodzką, ciepłe złote światło, spokój, idealne zakończenie dnia. Powiem Wam, że piękny widok. Zachód słońca. Pięknie. W ogóle tutaj ma jakiś facet. Piękne miejsce, piękną działkę, piękny domek. Patrzcie, jaka duża działka. Spoko, fajnie. Tam z tyłu garaż, jakieś drzewka, jeziorko. No. Pięknie. Ładnie, na sam koniec dnia. Bardzo Wam dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że choć trochę udało mi się wprowadzić Was w ten klimat jesiennej podróży po Kotlinie Kłodzkiej, pełnej kolorów, spokoju i pięknych widoków. Trzymajcie się ciepło w te nadchodzące zimowe dni i do zobaczenia już niebawem w kolejnej motocyklowej przygodzie. Dotrwałeś do końca? No to po co się tak szybko rozstawać? Zobacz na jakiś film, który jest wyświetlany obok, zasubskrybuj kanał. Po co masz mnie potem szukać po całym YouTubie jak zaginione skarpetki?